Mesdames, écoutez bien, c'est pour vous que je fais cette chanson qui s'appelle « Les vacances d'un adolescent ». C'est moi, quand j'étais adolescent à 15 ans, voilà ce que je chantais à mon papa. Attention les yeux et les oreilles. C'est bien les vacances d'un adolescent à Bernay, hein. On est bien d'accord. Attention les yeux, c'est parti. Au seuil de l'adolescence, je n'aimais pas les vacances. C'est idiot, disait mon père, tu n'as jamais vu la mer. Rien à faire, je voulais rester tout l'été dans la cité. Car je voulais voir d'abord les petits poils de Lily. Impossible évidemment d'expliquer à mes parents que je voulais voir d'abord les petits poils de Louisa. Car ce genre de plaisanterie vous emmène en psychiatrie. Entre les mains des surdoués qui ne savent pas ce que c'est que bander. Tu verras, disait maman, à Bernay il y a des jolies filles. C'est plus facile pour draguer, vous les jeunes vous êtes gâtés. N'étant pas un fils ingrat, j'étais sensible à tout ça. Mais je voulais voir d'abord les petits poils de Brigitte. Que rien ne vaut, disait mon père, un coucher de soleil en mer. Je pensais, je suis pas d'accord, il y a les poils de Françoise. Mais un rêve d'adolescent ne concerne les parents que lorsqu'il fait de son mieux pour devenir aussi con qu'eux. À quoi servent les voyages si t'as pas dans tes bagages la promesse d'un baiser ou d'un corps à contempler? Aveuglé par la passion, j'aurais pu, sans condition, échanger l'île au trésor contre un poil de Daniel. Ah nom de Dieu, si mes parents m'avaient dit va mon enfant, va-t-on découvrir d'abord les petits poils de Priscilla? Je les aurais vénérés, mais ils n'ont pas observé que c'est en me gardant près d'eux qu'ils me perdaient un peu. Qu'est-ce que tu veux faire plus tard, me dit un jour un connard. Demande-moi plutôt ce que je veux faire aujourd'hui, tête de nœud. Pour pas perdre la raison dans la connerie estivale, je me raccrochais très fort aux petits poils d'Iris. Spécialiste qui traitait des problèmes de puberté, daignez-vous pencher d'abord sur les poils de Marianne, car voilà l'explication de la guerre des générations, qui tout entière est contenue entre 4 poils de cul. Merci mesdames.